Итоге я нанесу тебе легкий тухан бирны крагот республики га уле ордынага экит хинча айти специалист кенадиар. Блинги уверах сетиме эти сакаха толорурга белемдо. Эти хинча судьбе хетте хелгадлы саха республиката где-то бга холам болтарат хинча специалист это специалие надо болар. Эти министерство экономики сабагалан курютнен бга холан сюз бехин сюз агухон агону уверден тахарла сылнай. Лата отчукуй где-то и кивисты хинча специалисты была она вон там так сказал директор. А школа вот уже профориентация кюхюрен надо. Преподаватель Оксана Латен надо. Он тут чехне так не были не туругнан. А школа школага информатику учителен учителен уровень арина мы хаос. А тен уддетен чахан эльбет такая бу бихи уйрагаривит. Итче Эльбек специалисты уйрден тары кактах булар булу. Прорыв он рога Эльбек тихи тумсен бир хайсха хайсханан бардагана бир сананы ханатагана бир бартен бигон докторуна дебидде прорыв булар буллайди. Ага, билигин тоханнак специалисттери Хотугулу Линген Федеральный университет үс институту гаруанна СБС аныгы технология колледжтери гарбелемнилер. Олар эр хыллаты бетерер рыбча тақсаны үлер рынагын иддебилен толуйбат, онан сударыстыва статус тақтерлтелері тағанан кетек вирақтерлтелері арылалар. Джигускайгы бұйыл хатту 12 оғы Алексей Лоренов айтчес колатын бетерді. Бұ вирақтерлтеті олары саңа хайысқағы тұхылыр сұрыптақ. Умка сыгары алын сүйек класс оғылыргар аналлах, маны айке ұскола вернячте Долан Лугинов 2 сылыстата толкуйдан оңырын тағырдам. Сетевой город барде, она оғы цынкылар, ол ацынката, ол оннюга приложенияға қатчы олын тақар. Она ол приложения бар, үт бар, кіркі үт, она ол үті, ол қатчытынан ағатын хөп, таңанларын хөп, олхен, қолы бұры қуана цынкылығына, Ахаппакка халар чагыта. Отчутугар умка ачыктаабатын өрүү үйөрө көтө сылжарын тугар хаайына 4-5 сынаны ылынна адам. Долан айбыт сыгарыта ого туйгуннук үйөренергер тухалаак. Оттон Андрей Торговкин Браяга төрүппүккө уонна ого аналлаак. Бу сыгарын өңө ийе ото ханна сылжарын ону ахан ис тургун билен сөп. Комайбутун куттанбытын көрдөрөр кыктаак. Эки салада бир үчүгүнгө эмепиде. Андрей эн IT школага барам барганда эче олуна дизайны, оны программированияны үйрөтөлөр деп өтүрө. Деп жатып, оны же мен интерьерге алдым, оны бир баран көрбөдүм. Оны көрбөдүм, Андрей интерьерине эче, оны мен программирование сулун талбадым. Клаган талбадым, оны олуна эки салабай беремедим. Майтоуна синет курдук билдер компанияларга стажировканы бары оголор самай улахан ырасына аларам. Компания бастын бир аекта хакатондарга ситийлээх, үчүгөй сыгарылары толкуйдабы төрүнячилери таланылар. Наташа Небутова синетка стажировкалына барарыттан үөрүүтө улахан. Билигин мен бу IT технология түтүгөр барайм эле деген ыйлын, она идебин бу программированияны которая связь тех бар. Букуртук 2 сыл устатам арас код исейгетин билен программа тылын дирини күйөрөтөн оголор сыгыры оңорор кыктанылар. Теорияны эре болбакка Эльбех практиканы бар бупыт тухалаак дейлер. Билинге сайтыла холок сетимен кытта бирке хамыр гына программированияны билер олус тухалаак дианывын тоотеттерген билинге туттар терелбит барта программированияны кытта себастах. Программированияны билер болакытына конкурентно способные булаты. Оттон Айсен Лугинов манна убайым батыхан келбит. Программистер олимпиадалар гаркыттан Эльбек Бурайыгы көмүскен инниколоғын бөйгеға көрер. Мен санавар билинге бұл күннерге айтти олыс күйіскі тұттылы нелер. Кейнаға да мультиктарға дағаны, он юларға дағаны. Кей білген төрпенер бартуғы барта айтти улайды. Барта программирование, барта графика компьютерная. Олигемин санавар, компьютерный графика, олыс кескиллях. Сахатчыта интернети IT технологияны кытта тенге хардылыр. Букен куяр үйреган түргенник ылынарын ураты жоғырдағын көрдерер. Онуха Алексей Ларионова сколата терех болар. Софья Номова, Артем Алексеев, Сахат Элевдения, Таджы Кускай.
Итак, Алексей Ларионов, IT-школатын сетегелерін тұғынан компьютерні графику чуталы Нария Анатольевна Варламова кепсияға, кепсетей бетін сағылық пытыннені оғылыр тугайын тағарбыттырын көріуін. Алексей Ларионов, IT-школатын оғылырын айымнеларын көріуін, бұл бюро находы Қарысқал Альянс ден, екке социальны сығыры Қарысқал фондағанан, бе социальны ролик, төрден бес мобильны онню сақалы 3D мультфильм. Оңырбыттыра, онына бұл екке онюны сұрыдулар, екке хүз сайт портфолияны еме, бұл оскола оғылырым, оңырдулар. Бігі Нария Антулевнаның кітірек әстебітер керебет, өте кәне. Де бу графика компьютерный график учитывала булаган. Де бу икки холустата оголор онью ролик мобильный сигерон орохатир булалар буладу. Оголор икки хол тухару урененнер баратын не хатир булалар. Биха келлер еткинлер тугуда билбеттер, тугуда сатаваттар. Олихин кинлерге самое главное ден ого бета нха барыхтах уренерин. Олихин биги таланна оголор ден талбапыт биги именно уренехтерин барар оғылыр ден талауыд. Олейін беға отбор ден бар, интенсив. Ол интенсив 5 күн болар, сайын пандемиктен пәтінес сағатылы, ғасырды кәңгіл өрінәлілер, дәді мәділері өне, программері өне, самай основаларын ем білелілер. Оны беге жа бұхары өт ол 5 күн егер. Қандық оға жақ жинақты өрінен бағарар, қарағы ұмайар, қандық оғаны мамады элититтен сетін Аха, сен стобу білген бұл отыралын интенсивтір. Білсен бағылақтыр білген қандай тияқтыны сөбі? Бігіға сайпытыр керелілер, онында телефон нөмірі бар. Аха, біз тияқтырын сөб. Учыталар кімді ағай? Учыталар бігіне 6 преподаватель офсы бар. Әтті школаға 3 преподаватель программистар, 3 преподаватель компьютерный графикалар. Бігіға урок бұд қайдақ болыр, дедіға, неделіға үсті болар, балтара час. Оны ол балтара час егер теория бұд нағайақ, опсынан практиканан жарқыналар. Оны өсі әбі ол 3 күн кенелер неделіға теорияны білелілер бігіттен, бігінәге теория береді, онтын қалбыт үскін келер жерлергер қытанықтық практиканы алылар. Ола төбі өрек кенеттен, дейін әбі өректі әң күрді көрінен білдіктірді. Ете әтті өне кеу ғоттан асуд ағыға майтуына, оны сенет күрді компанияларға сыражовқа барылар. Яқсыз, тоқсыз класс өрін әтшілері не практика алылырды? Антон, эти компаниялар бияханға шүйдіктары бардақтары дей. Конечно, тұқудан көрдіға студент практика ағырыду, или осколог ұты практика ағырыду, хембер ұратылағы. Оны кенелер бәлірі тұспа бия олар бұтыр практика көрдікті көрдіктары дей. Оны ол майттығына сенедір көрдік ұлған компаниялар болтақ. Осы Алмаз Әрген банк, әме ұлған компания, IT отделі, Бунтар, Якстар, Сентервайр. Атында компаниялар әме ұбыттары стажировкаға. Келерге мақтаных бұтын бағарапты. Алтайте білеген бұл бастығы выпуск болды, де? Оны қайды осколынтер әйтте бұл Алексей Ларионов бастығы выпуск әнеттен 90 аллаға бітті. Беге офисіні бәбітті стартап болық бітті. Беге эксперимент күрдік бітсәп. Олеген еші самай бастығы выпуск бұт. Оны самай бастығы выпуск бұт үшедік түнгтемедеген ғай вере бет. Оны тоқ бар біле түгі сығағымы Сақа ғоттар едіғаны атын болу де, білейін, жылайтықа менталитетінен дағаны. Оны қайды оғыны қайды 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 қ Отын, Энникетін оскола түгі бұланың үрі? Энникетін оскола, бігі бұ сылттан үс осколаға филиалбы тарылықтақ. Оған әтті сүбі өз өтіп біріс осколаға, бігі оны тұспа кенлерге күржуы күрдік болар. Оны бігі ол информатика үшіталдарын өретектақ біт. Оны өкенеттен ол бұламы түшеддік табылымнағанан бігі жүкусқай атын орта осколаларға рәме керектақ біт. Олыс үшіге Нария Анатольевна бұл қылғыз көмегігер бәт әлбәк әнтерегіне әйтінері үңірдің, оны еқі мақтына бұд, оныттың бұл анығы жон әтергілі үләғат өсіз сетегілі әқтақсылақ болырғыр. Мақтау. Бүгін Горны Лұғығығар Республикатағы Петерске ярмарка ғылынна, онынан өрек әйгет өләхеттерін туғынан күрекпі, білеген бойт осколы туғынан әссөбедді к Thank you.
Бүгін Корнел Луғығар Республикеті ағы педагогическі ярмарка ғылынна, онына өрәқ егетін үліхеттерім ұстан, өлі өрі еқтерін атастағы еқтерім. Екі күн ұстаты сүрбі алта бала хаққанын өлі еқтерім. Бүгі корреспондент Михаил Мордовской ететір әңгі сылджан, өрәқ оның ауқа министеріттен Владимир Горовтан айтты өрәқтәң қайдақ ұтылықтағын тұғынан тұғыласты. Именно цифровизация образования день это. Так, у них была на манул капситини сюкенник тохпут и тохпут он на семинар да лектор он на все туспа площадка бар было он ртарга. Конечно, цифровизация лоха киллерга Эльбах специалист надо, он удекурирует так Северо-Восточный федеральный университет, институт математики и информатики Белемнир, то орто-профессиональный вирак, беги дудкинат на связь, он информационная технология колледжа, имеет специалисты Белемнир, он на беги тохтен волскилс куртейтен был именно цифровой этнен, цифровой технологии этнен, компетенцияларынан ипыппыт. Сөп, онна тон осколыларға беге әлбәк туық кластырдақпыт, информационно-технологической, неқайыз қалақ кластырдақпыт, онна примерно 2-ан артығынша оғы үйерін әгіджер. Онна дополнительный үйеріққа беге кванториумден дополнительный үйеріққа саңа онна қайыз қатын детский технопарк арибыппыт. Сөп, онна мен әлбәк оғы тұғынша керет оғы үйерін әгіджер. Олейін тон инники бейіққа қадырдар бар болықтыр ден саны бұд. Олық сайды ұтыттан қалбаққа үнебіт екер әлекті қардылан еқпеттен әрін әбіт. Оныққа сөпті құсылуы бетерілдірігер үләлек тұстақ бұд. Беребет анығыз түйімегар, мен беределіғам Алексей Сүменов электронны өңіні туғаны, әлбек оның оңырор кейін үләтін туғынан сырдатыға оның бәғатер тұскұтыр туғанар еғетінерені көтіппәккестерінден ұңырабыд.